Cupido llegó con estas super ofertas que Mercado Superchivas tiene con amor para ti. Menudo de res americano, 75.50 el kilo. Queso Monterrey americano, 119.50 el kilo. Este San Valentín obtén los mejores precios. ¿En dónde más? En Mercado Superchivas, el supermandado Cachanilla. Vigencia del viernes 14 al jueves 20 de febrero. Amigos de En Positivo, bienvenidos. Hoy una charla con un buen amigo que conozco hace años. Ahorita vamos a sacar la cuenta, saquemos la calculadora para poder platicar de cuántos años. Luis Alonso Hernández Valdés. ¿Cómo estás, Luis? Servidor, bien, gracias a Dios. ¿Cuál de los dos usan más, Luis o Alonso? Luis Alonso. Luis Alonso Hernández. Sí, ¿verdad? Como que... Sí. Nada más en la secundaria me decían Alonso. En la prepa, Alonso. No, los maestros sí. Luis Alonso Hernández Valdés. Sí, completitos. Fíjate que tuvimos una coincidencia en la prepa con 3 Luis Alonsos en el mismo salón. Válgame. Algo muy loco. Qué revoltura ahí para la pobre maestra, ¿no? Sí, porque, a ver, Luis, ¿Cuál de ¿qué todos? dijo? ¿Cuál de los 3? Luis Alonso. ¿Cuál de los 3? Hasta el apellido tienen que irse. ¿Cómo estás tú? Bien, muy bien, Luis. Y Qué con bueno. una charla que tenía ganas de hacerla. Es que tu agenda, por supuesto, hay que respetar. Tienes mucho trabajo y actividades. Pero quiero platicar desde... Tú y yo nos conocemos más o menos en el año 92. Y a la mejor de vista, cuando hicimos un examen de certificación de aptitud de locutores. Es correcto. En la ciudad de Tijuana. Pero vamos más para atrás. ¿Dónde nace Luis Alonso? ¿Cómo es la infancia de Luis Alonso? ¿Cómo era ese Luisito? Si era, no sé, trabajador, emprendedor, estudioso, peleonero, ¿cómo era? No, muy tranquilito, muy buen niño. Ya lo malicioso salió ya de grande. Fíjate que yo nazco en Guadalajara, Jalisco, en la capital de Jalisco. Sin embargo, mis padres estaban establecidos aquí. Yo nazco en unas vacaciones de mi madre allá. Órale. Allá estaba mi abuela, ahorita está radica en Colima, pero digo estaba porque allá vivían. Entonces, pues de vacaciones. Yo pienso, y me imagino que lo que ocurrió fue que pues, se fueron a pasar el resto del embarazo allá para ser apoyada, ayudada por mi abuela. Nazco y a los 15 días de nacido yo estaba en Mexicali. Mi hermano mayor es de Mexicali. Entonces esa fue la cuestión. Fue unas vacaciones donde yo nazco allá de Chiripa, pero fui hecho en Mexicali y no solamente pues por mis padres, sino que hubo un momento donde nos vamos de Mexicali. Hicimos, mi infancia fue en Ciudad de México. Órale. Y salimos de Ciudad de México, yo en 5º grado de primaria, entonces digamos que de kinder hasta 5º de primaria vivo en el Distrito Federal. Órale. Y de ahí fuimos a Colima, de Colima nos fuimos a Guadalajara, de Guadalajara fuimos otra vez al DF por unos meses y llegamos a Mexicali en el 85. Y todo ese proceso infantil fue muy bueno. El kinder fíjate, todavía tengo memoria de algunos detalles. Mi maestra del kinder, algunos compañeritos, situaciones. Yo andaba en la escolta, era el abanderado de la escolta. Siempre fui muy aplicado. Se me facilitaban mucho las cosas, menos las matemáticas, pero sí. Nos fue muy bien, tuvimos una muy bonita infancia. Tengo muchos recuerdos muy bonitos de aquel entonces. Mi madre era una mujer ya falleció, de altos valores y nos inculcaba. No nos dejaba pues revolvernos con chicos que ella veía que estaban un poquito fuera de educación, ¿no? Por decirlo así. Entonces sí nos mantuvo en una burbuja de protección en ese sentido y nos fue muy bien. Mi familia en sí también por ambas partes son gente sana, gente buena, gente estudiosa, trabajadora. Y aprovecho para saludar a tu audiencia, que debe ser bastante, y además también a mi familia, que seguramente también conforma parte de tu audiencia. Así que así la cosa con la infancia. Nazco en Guadalajara. Oye, Luis, ¿y el tema de tu mamá qué se dedicaba? Ama de casa. Ama de casa, del sí, hogar. Exacto, el hogar. Qué tirote, ¿no? Digo, porque ¿cuántos hermanos son? 3. Somos 4 en total, pero en esa etapa éramos 3 únicamente. Okay. Y sí, un tirote. A ella le gustaba mucho teniendo pues esa disponibilidad. Cuando íbamos a la escuela, a la primaria, pues ella era líder nata. Y entonces siempre la tomaban como la jefa de la mesa directiva de la familia, ¿no? Y ahí andaba. Y ¿Era elocuente para hablar así como tú también? Porque tú tienes esa elocuencia al hablar y digo, lo sabemos un poquito de comunicación, mueves tus manos, haces tus gestos, haces... Todo necesario. A la araca, vamos a poner así. ¿Ella era así o quién era el que comunicaba de esa manera como tú? Fíjate que mi mamá era quien tenía esa facilidad de palabra. Era muy platicadora y con buenas charlas. Entonces, mi papá no digo que no, pero es más serio, menos fluido. ¿Tu papá todavía vive? Sí. Sin embargo, fíjate, mi padre es el que me mete a mí a la radio. Ah, órale. Mi padre trabajó en Canal 3
cuando yo nací. Espérame con esa charla. Ajá. Espérame con esa charla, porque el productor aquí me marcó tiempo, porque Ok, ahí se va a poner tiempo. bueno. ¿Cómo se llama tu mamá? ¿O se llamaba? Carmen Silvia Valdés. ¿Y tu papá? David René Hernández Alonso. Don David René Hernández Ajá, Alonso. Bueno, ahorita vamos a platicar de toda esa historia de Luis Alonso, que además es la voz oficial de Águilas de Mexicali, en el sonido local, pero además la voz oficial fue la Serie del Caribe pasada. Todo esto vamos a platicarlo hoy con Luis Alonso Hernández Valdés. Va. Cupido llegó con estas super ofertas que Mercado Super Chivas tiene con amor para ti. Menudo de res americano, 75.50 el kilo. Queso Monterrey americano, 119.50 el kilo. Este San Valentín obtén los mejores precios. ¿En dónde más? En Mercado Super Chivas, el supermandado Cachanilla. Vigencia del viernes 14 al jueves 20 de febrero. ¿Saldrás de viaje? Antes llega a K9 Tire Shop, la llantera amarilla del Centro California. Renueva tus llantas y suspensión para todo tipo de vehículos y a crédito. Teléfono 760-693-5051. K9 Tire Shop, la llantera amarilla del Centro California. Por la Main, Cerca de las vías del tren. ¿Pizzas? Hay muchas, pero por fin llegó a Calexico Pizza Jess. Las combinaciones y rebanadas más deliciosas. Pizza grande de pepperoni, $9.99. ¡Wow! Pizza Jess, como tú la querías. Te estamos esperando en Gran Plaza Outlets o pídela al 442-432-7353. 442-432-7353. Pizza Jess. A tu antojo, dile Yes. no esperes a que te duelan. Visita Golden Dental Mexicali y Golden Dental Tijuana. Aceptan aseguranzas de Estados Unidos. Haz tu cita hoy. Búscanos en redes sociales como Golden Dental. Golden Dental Mexicali y Golden Dental Tijuana. Especialistas en tu sonrisa. Continuamos con Luis Alonso Hernández Valdés. Bueno, la voz oficial de Águilas de Mexicali, la voz oficial de Serie del Caribe, pero ahorita vamos a platicar de todo eso. Pero además tuviste un programa que fue de mucho éxito, décadas también con Germán García, que le mandamos saludos al buen Germán. Claro que sí. Fuimos juntos a hacer el examen de certificación de locutor. Todo eso lo vamos a platicar hoy, pero platícame esa parte. Tu papá se dedicaba entonces a los medios de comunicación. Sí, él estaba como operador de video en aquel entonces Canal 3. El caso es que busca una permuta para allá, para Cambio de Ciudad plaza. de México, cambio de plaza, y se va a Canal 13, lo que hoy es TV Azteca. Y entonces nos fuimos para allá. Es cuando... Por eso fueron los viajes que traen ustedes. Exacto, o sea, ese primer movimiento fuerte fue para allá. Él agarró un departamento, o sea, agarramos casa y así hicimos vida y ¿Qué la edad tenías tú infancia. más o menos ahí? No, pues yo me fui todavía sin uso de razón, o sea, quiero decir... ok, pequeño. Pequeños, sí, nos fuimos pequeños. Ahí hicimos kinder, como te decía, Ajá. y primaria hasta quinto grado. Entonces fueron esos 8 años vivimos allá, yo creo, más o menos. Ok, y sucede que luego se regresan, Y fuimos a Colima. también porque- por parte de la televisora. No, ya se independizó. Se independizó, fuimos a Colima. No resultaron muchas cosas. Total que, bueno, la vida nos fue llevando de regreso a Mexicali porque, aun cuando mi padre es nacido allá, toda su familia, toda su gente son de aquí. Así es una historia todavía más amplia que no te quiero quitar mucho tiempo, pero cuando volvemos acá fue en el 85 y entonces aquí ya empezamos a hacer las cosas. A la radio, yo entro terminando la secundaria, precisamente en el 88 salimos de la secundaria y como a la semana ya estaba haciendo prácticas, luego de que mi padre me dice, ¿sabes qué? Ve y busca a Benjamín Portela, que es Sí, el cómo secretario no. de trabajo, para descansar, un saludo para... Porque fíjate, don Benjamín, pues ya toma mi petición, agarra un oficio de prácticas y me manda a MBS. Eras un chamaco realmente, o sea, 15 años, fíjate nada. más o menos. Entonces la visión fue de tu papá. Sí, dice, ¿Tu voz ya estaba así? ¿Ya era una voz grave? no, pues yo no tenía todavía muchas cosas ni definidas, ¿no? O sea,
Yo seguía en pleno desarrollo. Sí, no dejaba de ser un puberto. Sí, claro, 15 años, ¿no? Exacto. Entonces había que madurar en muchas cosas. Pero llego ahí por hambre, llego ahí por necesidad. Había que trabajar. Y bueno, él teniendo ese conocimiento, ve con don Benjamín. Don Benjamín me manda a practicar. En una semana estábamos listos. Y te manda a MBS. Manda a MBS y es con Beto Portela, precisamente, con quien yo empiezo Saludos, Betito. Claro que sí. El operador de FM Globo. Y ahí él es el que me empieza a enseñar. Al final del día, cuando ya estoy listo y cuando se abre la posibilidad de trabajar, es en Stereo Rey. A mí me enseñaron para operador de audio. Lo de la locución vino 2-3 años después. Y que la estación esta era en aquel tiempo música oldie, ¿no? Stereo Rey. Stereo Rey manejaba pues, música del momento, pero música la clasificación era música internacional. Ok. De entrada sí era en inglés, pero podías encontrar temas franceses y cosas así, a menos melodías, muchas instrumentales. Y tenía un perfil empresarial. Eso era lo que ocurrió. Lo de Stereo Rey con música oldie en inglés vino más adelante. Ya noventero el asunto. Fue un boom impresionante. Sí. A mí me tocó programar. A don Pablo Brizuela, en paz descanse, fue quien me dijo, encárguese, Luisito. Porque con décadas empezamos con ese movimiento de reproducción de música del recuerdo. Evidentemente, eso era en el 92. Entonces, cuando ustedes llegan con décadas, con este programa que fue tan tradicional de escuchar, Stereo Rey todavía no estaba tan definido hacia la oldie. Exacto. Nosotros sí llegábamos como un programa especial. Que sí era distinto a lo que presentaba Stereo Rey de forma cotidiana. Es tanto el boom que, bueno, empezaron a surgir otros programas y es tanto el boom que decidieron entonces uniformar por la estación con programación. Con ese género. Con ese género. Y entonces nosotros ya no éramos algo tan especial como programa, porque la programación completa ya tenía esa característica. Sin embargo, ya durante el día tenías programación continua, sin cortes, nada más cortes comerciales, sin locutores, etcétera, pero nosotros sí llegábamos como programa en vivo y teníamos nuestra característica, que era dar información del cantante. Sí, estaba basado en la biografía. Esa era la idea del programa, no nada más poner música bonita, sino, pero ¿qué pasa con este? ¿Qué año fue? ¿Quién la cantó? ¿El grupo? ¿Quién lo conformaba? ¿Quién sigue con vida? ¿Se separaron? Y una serie de cosas que hoy en día eso es muy fácil de encontrar. Hoy en día, en aquel entonces era... En aquel tiempo era comprar la revista Billboard y ponerte a sacar información, ¿no? Y venía en inglés la revista, entonces... Exacto. Y Billboard, tuvo ahí un editor que sacó libros de información. Yo compré con características, sí, de acuerdo. Y era la forma en como tú te decías de información. El internet estaba en pañales y uno llegaba... No era una herramienta con tanta información. No. Teníamos, para el público que sepa, el Billboard era un libro más o menos de ese tamaño y que iba más o menos por año y por décadas si lo pedías. Yo pedí uno que lo pedí de los años 60 hasta el 90 y tantos. De acuerdo. Y costaba una lana. Sí, costaba una lana. Y fue un folclore porque... En este caso, el director de la radio, don Manuel Hurtado, que en paz descanse, yo fui y le dije, oiga, quiero tener información. Me dijo, no, pues está tal revista y pues te hay que pedirlo. Y para que llegara tardaron meses para que llegara ese libro. Hoy no, lo pides y al día siguiente ya está en tu casa. Ahorita no vamos a ir con décadas para desmenuzarlo bien, pero ¿cómo está de quién te apoya o te guía o te impulsa para que tomes esa certificación de prepararte para locutor? Fíjate que pues mucha gente, muchos conocidos que están en el medio, desde chiquitos traen esa vocación. Yo no. Yo la verdad es que, yo llegué ahí para tener un trabajo y empezar tú querías lana, pues. Exacto. O sea, la cuestión era tener ahí con qué apoyar y todo esto. Y te vas a acordar de la persona, porque la conociste, estoy segurísimo, que es quien, trabajando ahí en el área de intendencia, se entera, fue un secreto a voces o más bien una difusión muy en corto para quienes quisieran hacer el examen porque los sinodales vendrían a Tijuana. De Ciudad de México acá. Exacto. Los sinodales siempre te hacían los exámenes en Ciudad de México, pero ellos decidieron, pues mejor nos acercamos a diferentes entidades y nos tocó Tijuana. Entonces todos los de Hermosillo, todos los de Mexicali, todos los de Ensenada, órale, a Tijuana. Tales días a pagar los derechos, a estudiar y todo aquello. No hubo cursos incluso para preparatorios para quienes quisieran tomarlo e ir lo mejor posible al examen. Bueno, quien me informa todo eso es Claudia Rojo. Ah, ¿cómo no? Claudia Rojo. Sí. Hoy toda una abogada, licenciada, empoderada. Y en aquel entonces estaba interesada. Andrea, Luis, anímate. Yo voy a ir. Y no, Claudia, es que no es lo mío eso. Yo no tenía...
Y así me estuvo diciendo como 2 semanas. Cada que llegaba a la cabina donde estaba trabajando, ándale Luis, anímate. Total que me convenció. ¿Pero tú por qué no querías? Pues no era algo que me llamaba la atención. Ok. No era... Qué interesante. Sí, no era lo que me llamaba la atención, la verdad. Ya estaba ahí y apenas estaba metiéndome en ese ambiente. ¿Ya estabas al aire tú? No, la verdad es que en ese entonces no. Sin embargo, sí, hacía pininos y cosas así. Y es que, ¿sabes una cosa? El señor Sura nos permitía grabar el saludo navideño, el operador, al público. Y poníamos, era un audio de 10 segundos. Y se me hizo interesante, pero aún así no estaba despertándose esa vocación. Cuando me convence esta mujer, pues ya me armé de todo, se hicieron los pagos, se hicieron el compromiso y fuimos. Ella al final del día no fue. Ella no tomó la opción y ya nos fuimos. Pero entonces ya me empecé a entusiasmar. Empecé a querer hacer cosas. ¿Iba Germán también? Germán también fue. ¿Verdad? Sí, es correcto. A Germán yo lo conozco antes de décadas porque él también fue a practicar como operador de audio. También fue a eso. Y ahí nos conocimos. Él se va al tiempo porque pues tenía otros trabajos. Él es ingeniero o algo así, ¿no? Él es técnico. No estoy enfocado, no recuerdo en qué se enfocaba, su labor, pero sí siempre trabajó en maquiladora. Ajá. Él tiene el idioma inglés, él es melómano de corazón, entonces su colección musical era muy amplia en ese sentido, música old y todo aquello, ¿no? Entonces, cuando venimos todo este grupo de hacer el examen, Germán va y se acerca, ya conociéndonos, ya con el certificado. ¿Qué hacemos? Y le dije, fíjate, yo tengo la idea de hacer un programa con esas características, le digo. ¿Tú le dijiste? Sí, un programa que tenga ese tipo de música, pero no solamente eso, sino que hablemos de la cantante. Aderezarlo. Pues. Así es. Y él me dice, excelente, yo tengo la música. Sí. Pues ahí empezamos. Hablamos con el señor Brizuela, quien era el director general de MBS en ese entonces, y nos dio luz verde y nos dijo, pero grabado. Porque evidentemente éramos novatos. Yo recuerdo cuando regresamos con el certificado, le dije a don Pablo, mira, don Pablo, porque se dio cuenta de todo el proceso, se dio cuenta de todo lo que hicimos, de todo lo que nos esforzamos. Aquí está el papel, mire, ya soy locutor. Y me dice, no, todavía no es locutor. Evidentemente entendí el mensaje, ¿no? Tienes que aprender mucho, ¿no? Y el carácter de los gerentes de antaño era ese, ¿no? O sea, sí. Era mostrarte lo que era la realidad. Ajá. Entonces le dije, bueno. Y le digo, claro, yo decía que ya no me van a bloquear para poder estar al aire. Entonces él nos da abierta la puerta, nos abre la puerta pues al tema del programa grabado. Pues para aquello de los errores se pueden editar, para aquello de que pues saliera lo mejor posible, ¿no? Estuvimos así un buen tiempo. El programa iba una vez por semana. Fue de inmediato el éxito que nos dijo, señor Sola, lo quiero 2 veces por semana. ¿Qué día salió? Salía domingos. Sí. Pero ¿no te acuerdas qué fecha fue cuando el programa? El programa empezó un 2 de octubre del 92. 2 de octubre del 92. Necesitos después de que nos llegue el certificado. Sí, nosotros salimos en marzo del 92. El certificado llegó en mayo. Ajá. Y nosotros hablamos, creo que en junio. Preparamos todo y empezamos el 2 de octubre. Pues fue rápido. Sí, estuvimos en friega. Bueno, no tan rápido como a mí, porque nosotros llegamos con el certificado, la constancia que te daban de que habías acreditado el examen. Llegué yo con don Mario Hurtado el viernes. Ajá. Me dijo, el domingo abres micrófono. Sí, abrí micrófono, pero lo abrí de las 11 de la noche a la 1 de la madrugada. En una estación de radio que terminaba sus transmisiones los domingos a las 7, que era Radio Variedades. Entonces, él abrió el turno de las 7 a la 1 de la mañana para mí. Me dijo, pero hablan nada más de 11 a 1. Entonces, ahí debuté yo de 11 a 1 de la madrugada. Vamos a regresar con Luis Alonso. Preguntarle, no recuerdo bien si alguna vez trabajaste algo en Canal 3, Televisa, con el Canal 66. Bueno, platicando con Gustavo, ahorita platicamos sobre todo esto con Luis Alonso, para entender más de esta trayectoria. ¿Cómo es que llega también a ser la voz oficial de los Águilas de México? De acuerdo. Claro que sí. Cupido
llegó con estas super ofertas que Mercado Superchivas tiene con amor para ti. Chuleta de puerco ahumada, 93.50 el kilo. Manteca de puerco americana, 57.50 el kilo. Este San Valentín obtén los mejores precios. ¿En dónde más? En Mercado Superchivas, el supermandado Cachanilla. Vigencia del viernes 14 al jueves 20 de febrero. ¿Saldrás de viaje? Antes llega a K9 Tire Shop, la llantera amarilla del Centro California. Renueva tus llantas y suspensión para todo tipo de vehículos y a crédito. Teléfono 760-693-5051. K9 Tire Shop, la llantera amarilla del Centro California. Por la Main, cerca de las vías del tren. Pizzas hay muchas, pero por fin llegó a Calexico Pizza Jess. Las combinaciones y rebanadas más deliciosas. Pizza grande de pepperoni, $9.99. ¡Wow! Pizza Jess, como tú la querías. Te estamos esperando en Gran Plaza Outlets o pídela al 442-432-7353. 442-432-7353. Pizza Jess. A tu antojo, dile Yes. No esperes a que te duelan. Visita Golden Dental Mexicali y Golden Dental Tijuana. Aceptan aseguranzas de Estados Unidos. Haz tu cita hoy. Búscanos en redes sociales como Golden Dental. Golden Dental Mexicali y Golden Dental Tijuana. Especialistas en tu sonrisa. Continuamos, Luis Alonso. Qué buena charla estamos teniendo, además porque nos conocemos y a lo mejor no nos frecuentamos tanto, Luis, pero sabemos que nos vemos con cariño. Y que ahí estamos. Y que ahí estamos, Sí, ahí sí, estamos. sí. Tres cosas positivas de Luis Alonso. Este programa se llama En Positivo. Tres cositas que digas, ¿sabes que tengo esto que sí creo que comunico a la gente y que le puedo brindar? Tres cosas. Bueno, o una por lo menos. No, al menos una. No, la verdad es que una de las cuestiones que a mí me ha ayudado mucho en esta trayectoria que hemos tenido en medios de comunicación, en la radio precisamente, y fíjate, la locución ya desarrollada en otras áreas como es el béisbol. Una de las cuestiones que a mí me ha ayudado mucho es la responsabilidad, la seriedad al momento de asumir un proyecto o una responsabilidad en donde soy confiable. Uh-huh. Y de esa forma entonces podemos desarrollar varias cosas, ¿no? Desde hacer una grabación para un comercial hasta atender un evento macro, ¿no? Como el que acaba de terminar el Caribe. Pero pues en el trayecto me han dado la oportunidad de iniciar proyectos. Me llaman, hey, necesitamos esto. Carlos Brizuela me dice, necesitamos un programa matutino. Pues bueno. Carlos Brizuela, que es director actual de MBS Radio, hijo de Don Pablo, y un tipazo a quien tengo mucho agradecimiento. Saludos. Mucho agradecimiento a Don Pablo y también a Carlos por tantas oportunidades que me han dado. Me mandan a llamar el señor Mario Valdés, director de La Voz de la Frontera y quien estuvo a cargo también de sesiones de radio, también me mandó a llamar para iniciar un proyecto en AM, se llamó 940 Oldies y fue un boom. Lo único que le faltaba a nuestra programación y nuestra propuesta era estar en FM, ya que la banda AM pues empezó a disminuir su presencia y al grado de... Es un rollo de evolución tecnológica. Sí, y la verdad uno se pelea todavía con eso, uno que viene de esa época, pero ya cambiaron las cosas, ¿no? Sí, totalmente. Tú hoy compras un auto y ya no tiene AM. O ve y compra un radioreceptor, que hoy ya son bocinas, ya ni siquiera es una grabadora como las de antes, y no tienen banda AM. Entonces es una evolución. Total que bueno, 940 Oldies, mientras pudimos estar en la lucha, hicimos cosas maravillosas con 940 Oldies. Ahí tú la dirigías completamente, prácticamente. Sí, en la parte de la programación. Teníamos además décadas ahí al aire, porque el programa empezó, como te decía hace ratito, en Stereo Rey. Ahí duramos 11 años. 11 años. 11 años en Stereo Rey, pero fuimos a 90.7, estuvimos en Stereo. ¿Estuviste en 90.7 con décadas? Con décadas. ¿A qué en año? ese entonces le cambiamos a Cronos. Pero el concepto era el mismo. De ahí nos fuimos a 98.3 con Padilla, que lo estaba dirigiendo, y nos dijo, vénganse para acá, pero... de Stereo Rey te fuiste a 90.7. Sí. ¿Qué día? ¿También los domingos? No, ese era diario, de lunes a viernes. Órale. Ese sí era diarina.
¿Y Sí. lo hacían en vivo? En vivo. Sí, ¿También con Germán? ¿O ya? así es, con Germán. Logramos todavía hacer mancuerna en esa temporada. Fueron momentos muy difíciles. Nosotros del programa no ganábamos dinero. No era nuestra fuente de No ingreso. era rentable, pues. Ajá, para nosotros no. Sin embargo, teníamos esa avidez, esas ganas de que Sí, el ¿cómo? programa se mantuviera. Sí, era un sello, pues, de la ciudad. Exacto, o sea, finalmente fue un programa de radio que fue pionero como programas conductores en vivo en FM, porque antes no existían, hoy abundan evidentemente, pero fuimos los primeros poniendo locución en una estación de radio FM. Luego lo hicimos en vivo y nos iba muy bien, las llamadas telefónicas Sí, ¿cómo no? eran tremendas, los domingos eran de locura, tú pasabas por una cuadra y en las carnes asadas, en cada casa estaba... Décadas, exacto. ¿Cómo era el eslogan? ¿Cómo tenía? Décadas compartiendo tus recuerdos. Compartiendo. Ahorita te lo gustó. Tú, No, Luis, pues así era, décadas, compartiendo tus recuerdos. Logramos que nos grabara ese tonito. esa cuestión Ken Smith, la vestimenta del programa. Y la voz oficial de él. La voz oficial de Cero Rey. No, fue una maravilla. Las llamadas telefónicas, teníamos, era un programa con ese enfoque, pero teníamos diferentes, por ejemplo, el miércoles era de baladas. El viernes, formato libre. ¿Qué era eso? Tú llama y ponemos la rola. Barra libre. Y esos días, tremendo. Nos tuvimos una colaboradora que fue a hacer sus prácticas personales y tenía algo con Telnor. Total que tuvo acceso a registros telefónicos de Mexicali, en donde el teléfono más marcado en Mexicali era el de la cabina de Stereo Rey. Y nos dio los números, pero las estadísticas salían y nos hablaban, era tremendo. Era colgar, levantar, colgar, levantar, una agilidad. Entonces, tuvo mucho auge. Ya no estamos al aire, eso ya terminó hace 6 años más o menos. De hecho, cuando salgo yo de la radio hace 6 años, cuando ya también décadas no pudo continuar. Tuvimos un intento en FM, pero en un enero hace 4 años, pero en mayo fue vendida la estación y llegaron con otro formato y terminó el proyecto. Pero sí, esa fue la última incursión de décadas al aire. Y con Pancho Padilla, cuando hizo la Zona 98, ahí estabas también. Ahí estuvimos, duramos muy poco ahí. No recuerdo la razón de nuestra salida. La verdad es que no lo tengo en memoria, pero nos fuimos a otra estación y ya no me acuerdo ni cuál, pero estuvimos en 104.9, estuvimos, como te decía, en 97, estuvimos hasta que creo llegó la oportunidad de ponerlo en AM. En el 940. Así es. Y luego también la venden, ¿no? Algo sucedió también, ¿no? Sí, bueno, ellos continuaron, sí la venden precisamente, pero yo salí antes de eso, porque hubo movimientos ahí internos y me mandan llamar para ponerme en 104.9 otra vez, pero en una nueva administración. Y ahí estuvimos, tanto con décadas como con un formato, Buena Vibra, otro formato que hice. Sí. Y de esas formas que salgo de 940 porque me mandaron llamar para hacer cosas por acá. Sí, pues Buena Vibra lo hiciste en Globo, ¿no? En FM Globo, es correcto. Con Marlene Sepúlveda, quien ahorita está al aire en 97. Okay. Sí, con Marlene empezamos Buena Vibra. Es cuando yo sé la historia así. Ella se acerca a Tere Coronado. Le mando un saludo a Tere Coronado también, una gran amiga y que me ha apoyado mucho. Y dice, oye, fíjate que quiero hacer un programa. Y así como, y así. Entonces le dijo, bueno, ve por Luis Alonso Hernández y te lo van a dar. Y ya fue conmigo Marlene y le digo, a mí me acaban de dar la dirección del 940. Y le digo, no, pues que todo está bien, yo estoy bien. Además, va a ser muy complicado que me den permiso. Entonces, ándale, intenta lo que nada, perdemos. Fuimos con Carlos Brizuela, habló, pues Luis Alonso, ya estábamos pensando en ti. A Marlene, pues no la conocemos todavía, pero pues pienso que pueden darse las cosas. Aunque le planteé mi situación de mi otro trabajo, voy y hablo con mi jefe. Oye, fíjate que está así. Y hizo cara como de porque tú estabas en vivo también en el 940. Yo estaba ya al aire con plaza y todo. Entonces me dijo, le pensó como 10 segundos, ¿te va a ir mejor? Pues yo espero que sí. Ándale, pues. Ya tenía el permiso de patrón y tenía el permiso de otro patrón, sabiendo pues que yo estaba en las dos empresas. Entonces, siempre les quedé bien a los dos. Nunca me embronqué. ¿Y sindicalmente? Sí, hubo un poquito. Sí, porque en aquellos años también se manejaba mucho. O sea, no podías tener 2 plazas, no podías estar en 2 medios. Y sin embargo, acá en MBC yo estaba como freelance. Ah, ok. La plaza estaba acá.
Ah, muy bien. Pero fue un tema distinto. Todo se solucionó, se disolvió al tiempito y todo bien. Duramos 8 años con buena vibra. Sí. Sí, duró mucho tiempo. Entonces, Era por las tardes, ¿no? fue matutino, fue un morning show, luego se fue para la tarde, también por movimientos de programación nacional de FM Globo. Y así quedó. Luego ya yo salgo y Marlene continuó creo un poquito y luego ya eso fue a 97. Sí, ahí sigue Marlene también, ¿no? Así es, ¿no? Y ella tiene su... ¿Es Marlene? ¿Así? Marlene. Se escribe Marlene y ella lo pronuncia Marlene. Ah, entonces hay que decirle Marlene. Es correcto. Sí, es un tema que ella defiende mucho. Porque pero... al principio, oye, Marlene. Oye, ahí ve la ella. Luis, ¿y televisión? ¿Televisión hiciste algo en televisión? Fíjate que no. La televisión nunca me he acercado. Siento yo que el grado de producción es más intenso. Sí, es más demandante. Y pues, sí, totalmente. Y yo no tengo la fisonomía para televisión. Esa es una cuestión muy interesante que es mi particular punto. Sí, claro. Ajá. Sin embargo, fíjate que una ocasión, ahí en Canal 66 precisamente, una señorita que tenía un programa de revista, estaba buscando un locutor, un co-conductor, ¿no? Y pues me lancé a la convocatoria, ya hice la fila. Habíamos unos 15 o 20. De ahí surge, ¿cómo se llama el chico que maneja el clima? Él sale de ese grupo. Okay. Y otro chico también sale de ese grupo, de ese intento. Yo no quedé. Cuando me entrevistan así, sí se pasó el señor Cavada y me dice, muy buena voz. Pero no pasó de ahí. Fue mi único intento en televisión. ¿Qué programa era? ¿No te acuerdas? Híjole. ¿No era con Beba? ¿Beba Estrada? No, antes. No me acuerdo el nombre de la señorita, una rubia joven que ahorita tiene, creo, es chef. Natalia. Natalia. Es correcto. ¿Hubieras hecho buena mancuerna, fíjate? Yo creo que sí, pero pues a mí me conocían, buscaban otra cosa. Porque pues eso fue ya hace unos 15 años, yo creo. Algo más juvenil también. Exacto, exactamente. Sí, porque aunque te diré, porque ahí estaba José Nieblas. Dices, ¿dónde está lo joven ahí? Saludos a José. Entonces, bueno, en fin, hay cosas que yo no quedé. Buena respuesta, es cierto. Saludos, mi Nieblas. Igual por el tema de mi seriedad, pues, porque José Nieblas, aun cuando es de nuestra edad, Digo que más, ¿no? Ese señor ya anda pegando los 60. Sí. Pero es más chispa, es más bromista y yo no voy tanto con ese formato. Sí, tú eres un poco más formal, más clásico. Vamos a poner. Soy clásico. Sí. Sin llegar a lo aburrido. Pero te puedo asegurar que hay gente que vivimos la época que nos tocó en los medios de comunicación. Con esta charla, sí creo que les agradaría que a lo mejor tú y Germán hicieran algo con ese concepto que fue tan querido, ¿no? Y seguramente extrañado por algunos, ¿no? Yo aunque yo estaba en los medios y entre comillas éramos competencia de otro grupo, yo te escuchaba los domingos y nos veíamos a lo mejor en el sindicato y platicábamos de los temas, ¿no? Hace falta. Sí, totalmente. Pues hoy la radio estaba muy diversificada en el uso del micrófono al aire en vivo. Tenemos comediantes, tenemos animadores y muy pocos locutores. Y el locutor, bueno, pues sí, ese formato lo extraña mucha gente, pero lo extraña la vieja escuela, vamos a decirle bonitamente de esa forma. Porque no extrañas lo que no conoces y las nuevas generaciones no conocen ese formato de radio. Y entonces es una cuestión que si se plantea, a lo mejor porque hay jóvenes que están en el relajo, pero hay jóvenes que están muy centraditos y hay jóvenes que se van por otro tipo tienden a otro tipo de producto, ¿no? Y se alejan de esas cosas tan raras que de repente se hacen. Yo siempre he respetado mucho el micrófono, siempre. Sí. De chamaco, ahorita de grande ya me queda más por la edad, pero de chamaco yo con 25 años, 24 años, yo no hacía radio para jóvenes. Sí, no. Te has definido con tu mercado. Exacto, ¿no? Sí, más que nada con décadas, ¿no? Sí, oye, ¿y actualmente has platicado de ese tema con tu papá? ¿Cómo se llama tu papá? David René Hernández. ¿Has platicado con el señor David? Decirle, ¿tenías razón? ¿O qué te dice él? ¿Se siente orgulloso de lo que has logrado? Sí, en varias ocasiones sí me ha manifestado su contento por lo que he hecho. O sea, de hecho, debo definir a mi papá como quien me influyó en esa música. Yo conocía mucha música y seguí conociendo, pero conocía yo muchas canciones porque mi padre las escuchaba llegando a trabajar de Canal 13. Llegaba en la noche y ponía sus canciones pues de éxito reciente. Si eras del 74, 75, le escuchaba Three Dog Night, que hoy son unos clasicazos. Sí, claro. Pero en aquel entonces seguía siendo la música de los jóvenes de la época.
La música disco la conozco por él. Mi madre también tenía gusto por esa música, además del pop en español, balada y todo eso. Pero por mi padre es por quien llega el tema del rock clásico, que hoy en aquel entonces no era clásico, insisto, ¿no? Pero es por él que llega. Y luego, pues, por él llego a la radio o incentivado por él. Y pues así es la cuestión. Y llego a la radio pues con muchas ganas de trabajar, cumpliendo con lo que me marcaban. Sin embargo, ya cuando se da la oportunidad de hacer locución, yo ya empiezo a abrir mi panorama y qué es lo que estoy buscando. Llega décadas, llegan otras cosas. Yo quería ponerle voz a los comerciales. Yo quería que mi voz llegara a ser pues tan reconocida o tan querida. Hey, quiero a ese como para el comercial de mis comerciales, ¿no? Quiero esa voz para esto y lo otro, lo cual se dio con el tiempo. Con el tiempo se ha dado esa... ¿Te acuerdas qué fue el comercial que grabaste la primera vez? El primero que grabé comercial, no, la verdad no me acuerdo. Honestamente no me acuerdo. Pero pues yo tenía... Pero marcas con las que te hayas hermanado ya como empresa y locutor. De acuerdo. Bueno, Dijo Karate, por ejemplo. Ah, ¿cómo no? Dijo Karate es una empresa joyera muy prestigiada. De nivel sí. De rango alto, ¿no? Que tiene muy buena joyería. Quiero que usted lo grabe, Luis Alonso. ¿Quién te dijo eso? La dueña, Pati. Ah, ok. Sí, entonces está más bonito, ¿no? Sí. Es una gran persona, además. Y pues ese tipo de cosas son las que en realidad está uno buscando al momento de que te reconozcan, de que... Sí, porque antes se estilaba mucho eso. Sí. Muchísimo. Cuando empezamos tú y yo en la radio, una hora fue Ernesto Valdés, era la voz oficial de Zapatería Reforma. Solo para hombres. Creo que alguna vez también la grabaste tú, ¿no? Tal vez un par de veces. Y estaba el señor Ruelas. Alonso. Creo que él Samelis. Él grababa Samelis, Garland, que eran voces... Sí. ¿A quién admirabas? Cuando llegaste a la radio no admirabas a nadie, ¿no? No, a nadie, ni los conocía. Pero con el tiempo, y ya cuando te digo, me meto al rollo de la locución... Ya, yo decía, fíjate, una ocasión me metí a grabar un comercial, yo empezando, haciendo mis primeros, ahí con Luis Carlos Castillo, que era el grabador. ¿Y sabes quién llega a hacer fila para grabar? Alfredo Cortés. Ay, don Alfredo. No, sí, un abrazo a don Alfredo. Y yo, ¿cómo vine, don Alfredo? ¡Qué vergüenza! sí, ya sé, vocerrón de él. Sí, no, y la experiencia de esos cuates que se paraban una vez, grababan de corrido todo y con permiso nos vemos. Sí. Y ahí estaba uno batallando para que saliera. Para que alcanzara el aire. Entre eso, la pronunciación, la dicción. ¿no? La intención y todo lo que tienes que cuidar cuando grabas un comercial. Bueno, escuché cuando me retiré así, aún no platicábamos. Tiene buena voz. Necesito nada más depurar unas cosas personales. Porque el señor Alfredo Cortés siempre ha sido muy propositivo. Nada envidioso ni egoísta. Siempre queriéndote enseñar y mostrar. Nunca creído. Nunca se sentía el papá de los pollitos, aun cuando lo era. En el sentido de sus características vocales como locutor. Tremenda voz. Tremenda personalidad que retumba todo. ¿Crees que a él le hayas tomado cierto estilo? Sí, cómo no. Porque tienes varias características de él. Uno, el respetuoso en el micrófono. Eso, don Alfredo, siempre ha sido una línea. Dos, tu tono de voz. Y tres, la elocuencia al hablar, ¿no? Que eres elocuente tú al hablar. Muchos locutores tal vez no lo alcanzan a hacer como tú lo haces. Y lo intentan, ¿no? Pero a ti te nace. Es natural. Y el señor Luis, Alfredo, así también lo tiene. Sí, pues mira... así lo tiene Alfredo Cortés, una personalidad muy interesante, una gran trayectoria además. Alonso Ruelas también fue mi maestro, sin que él supiera. A él yo esto lo hace así, esto lo hace así. Un maestro para grabar comerciales. Sí, ¿no? Cómo no, tremendo. No perdía la voz, el estilo, era... Salines y Rocha, lo grababa acá. Eran sus clientes. Y sus clientes, grábame tú. Sí, y el vocerrón que tenía. Sí, y también era de los de que con una sola toma, órale. Venimos con más Luis Alonso, porque después llega a ser la voz oficial de Águilas de Mexicali. ¿Hubo casting o no hubo casting para eso? Actualmente acaba de terminar la serie El Caribe también. ¿Hubo casting o no hubo casting para eso? Regresamos aquí a En Positivo.
llegó con estas super ofertas que Mercado Superchivas tiene con amor para ti. Cloro Blancatel, 1 galón, $39.90. Papel higiénico Kleenex Mega Jumbo, 364 hojas, 4 piezas, $30.90. Este San Valentín obtén los mejores precios. ¿En dónde más? En Mercado Superchivas, el supermandado Cachanilla. Vigencia del viernes 14 al jueves 20 de febrero. ¿Saldrás de viaje? Antes llega a K9 Tire Shop, la llantera amarilla del Centro California. Renueva tus llantas y suspensión para todo tipo de vehículos y a crédito. Teléfono 760-693-5051. K9 Tire Shop, la llantera amarilla del Centro California. Por la Main, cerca de las vías del tren. Pizzas hay muchas, pero por fin llegó a Calexico Pizza Jess. Las combinaciones y rebanadas más deliciosas. Pizza grande de pepperoni, $9.99. ¡Wow! Pizza Jess, como tú la querías. Te estamos esperando en Gran Plaza Outlets o pídela al 442-432-7353. 442-432-7353. Pizza Jess. A tu antojo, dile Yes. No esperes a que te duelan. Visita Golden Dental Mexicali y Golden Dental Tijuana. Aceptan aseguranzas de Estados Unidos. Haz tu cita hoy. Búscanos en redes sociales como Golden Dental. Golden Dental Mexicali y Golden Dental Tijuana. Especialistas en tu sonrisa. Casi ni quiero hablar yo porque la verdad, Luis, está muy interesante todo lo que nos platicas. El tema de admiración por voces es bueno decirlo, muestra la humildad, ¿no? Y tu tono de voz es un tono de voz muy particular. La gran mayoría de locutores querían tener una voz grave. ¿Tú también? ¿O cómo fue? ¿Cómo era tu pensamiento respecto a tu voz? ¿Te gustaba tu voz? ¿No te gustaba? Bueno, la verdad es que ese tema nunca me preocupó. Me preocupaba más el tema de poder hablar bien, de poder desarrollarme en locución en vivo y grabada, porque son dos conceptos totalmente distintos y hay muy buenos grabadores y malos en vivo y viceversa. Yo sí quería dominar los dos haciendo programas en vivo y me gusta mucho grabar, por ejemplo, pues la voz para audiovisuales, de la universidad, de CFE, ese tipo de cosas. No llegan muy seguido, pero cuando llegan lo hacemos y queda bien. Y más allá de... Sí, muy institucional, pues. Ajá, exacto. Más allá de la tesitura de la voz, si es grave o no, lo cual es... Sí me he preparado para poderla modular, para poder expresar con ella, para tener mejor dicción, para encontrar... Aprendí a edición de audio, por lo que entonces yo ya puedo elaborarme mis propios comerciales, programas y demás. Y entonces, de esa manera, tener un mejor resultado al final. Que una de las maneras yo de pensar es, yo tengo que quedar bien con mi jefe, con el cliente, y de esa manera definitivamente seguir creciendo. Tú llegas mal, quedas mal, y evidentemente se van cerrando las puertas. No, se corre la voz. ¿Cómo llega el tema de El Nido de los Águilas, de ser la voz oficial en el estadio? Muy bien. ¿Cómo fue? ¿Hubo algún casting? ¿Te invitaron? ¿Pruebas? ¿Cómo fue? No hubo casting. Fui descubierto. Okay. Ese sueño que tenemos los locutores o una actriz, ¿no? De que te descubrió el productor de una película. Algo así. Yo estaba como secretario de Educación en el STIRT. Saludos a todo el comité de aquella época y el actual cargo que sí. El tema, saben que nosotros jugábamos softball en aquel entonces. Tú te incorporaste 1 o 2 veces nada más. Sí, nunca fui muy malo. Todos éramos malos, pero cómo nos divertíamos. Sí. Entonces, Sony Sport, que está vigente, sí, saludo para don Héctor, no, era quien nos confeccionaba los uniformes para ir a competir. Entonces, había buena relación, el sindicato, Sony Sport. Y una ocasión me dice Ramón Álvarez, a que le mando un abrazo, me dice, oye, fíjate que el Sony necesita unas ceremonias porque él era quien confeccionaba los uniformes de Águilas de Mexicali en ese entonces. Necesita pues alguien que conduzca su evento donde va a presentar los uniformes, va a ser en la Canaco, pero no hay lana. Y nos dijo que necesita el apoyo de alguien. Pensé en ti, ¿te la avientas? Y pues camiseta puesta, ¿no? Órale, me aviento. Ya llegué yo, fue en la Canaco, el evento empezó, Sony ni me peló, ahí con él. Y
andaba muy apurado. Pues. Sí, al estilo, ¿no? Eso ahí apúntale los nombres. Sí, que a ver si quién llegó y quién no llegó. Algo así, el programa y todo. Ya trabajé. Cuando bajo ya de trabajar, el Sony. Don Héctor se acerca y como quinceañera me baja, mi amigo, muchas gracias. Y qué padre, te agradezco mucho. Pasa, discúlpame que no te puedo pagar ahora, pero come, bebe, convive. Y te digo una cosa, el próximo año te voy a buscar para que me vas a apoyar. Y yo sí te voy a pagar. Va. Y así quedó. Pasó el año. Y que me manda a llamar. ¿Te acuerdas que te dije? Sí, cómo no. ¿Cuánto va a ser? Tanto. Toma, por adelantado. Cumpliendo cabalidad. Wow. Y ahora fue en el Araiza, en un salón que está ahí en primer piso. Y ya todo el merequetengue también para presentar los uniformes y toda la ropa para la familia de Águilas de Mexicali. Ya, mira mi programita. Entonces, para esto estaba una mesa, el presidium, donde estaba él, pero también estaban organizadores de Serie del Caribe y presidente de Águilas de Mexicali. Total que pues yo ya trabajé, hice lo mío. Yo cuando trabajo y hay fiesta, no me quedo a la fiesta. Yo con permisito, ahí nos vemos, tras bambalinas. Los protocolos eran antes así, ¿no? Sí. Tú eres tú el conductor y bye. Sí. Y así. Entonces hice lo correspondiente y ya voy y me despido así con mucho sigilo. Y Sony, ya me voy, muchas gracias. No, gracias, pero espérate, no te vayas, te quieren conocer. Hey, Puma. Don José Luis Rodríguez, sí, cómo no. Vicepresidente de Águilas de Mexicali todavía. Digo todavía porque han pasado 17 años de ese momento. Entonces, sí, Luis Alonso, y ya nos salimos del barullo. Y ahí en la parte de afuera me dice, fíjate que acabo de ver tu trabajo. Me gustó mucho tu trabajo. Quisiera preguntarte si te enteras de ser la voz oficial de los Águilas de Mexicali. Y tú, Así, tardé como 3 segundos. Claro. Sí, ¿qué hay que hacer? Te veo la siguiente semana ahí en el estadio. ¿Ya habías ido tú al nido a escuchar el trabajo? Sí. De hecho, yo estoy muy inspirado por Adolfo Ernesto Valdés, en paz descanse, porque yo conocí el nido de los Águilas vendiendo cerveza. Yo fui baldero cuando tenía 14 años, aún no estaba en la radio. Y una familia que tenía una barra, pues agarraba chamacos del barrio, órale, vénganse a trabajar, y ahí vamos. Y así fue como yo me hacía mi dinerito. Me toca ver con esa misma familia, ellos vendían en el auditorio del estado, el box. Okay. Ahí me toca ver al Marmero Páez, antes de ser campeón, cómo iba para arriba. Pero fue esa época, 84. Tú eras baldero y ya estabas ahí disfrutando. Yo en el último round dejaba y me iba ahí abajo. Todavía lo siguen haciendo los balderos. Sí, no lo dudo. Sí, yo en el último round yo no quiero saber nada ya. Ya saqué mi noche. Bueno, entonces, a lo que voy es a que tú escuchabas la voz Yo escuchaba la voz de Adolfo Valdés. Seguí yendo después porque mis hijos nacen y eran beisbolistas y los llevaba y para allá y para acá. Y se da la cuestión de que, pues sí, yo iba al béisbol. Cuando entonces me dicen eso, wow. Yo no sabía que estaba necesitando a alguien para el puesto. No hubo casting. Fue la forma como me detectaron. Okay. Cuando llego ya a la reunión, Nora Badilla es quien me abre la puerta. Ella era la encargada de Serie del Caribe. Ella era la jefa de jefas para eventos. Ya estaba inmersa en Águilas. Cuando abre la puerta, lo primero que me dijo, ¿tú sí sabes de béisbol? Y dije yo, pues tengo nociones. Pero pues todavía me puedo aprender. Ándale, pues, pásale. Y ya platicamos, mandaron a negociar con alguien. Y Alejandro. Y bueno, el tire afloje, llegamos al acuerdo, ¿no? Pero no querían, porque ¿tú quién eres? No, eres de aquí, le digo. Me dice, no, soy de Sinaloa. Pues por eso no me conoces. Pero no hay problema. Tú dame oportunidad y vas a ver qué es lo que puedo hacer. Evidentemente, a mí no me preocupaba ni tanta gente, ni el micrófono, ni nada. Me preocupaba el que allá afuera hay gente que sabe. Sí. Y hay jugadores, hay managers, hay dueños de equipos, hay gente que sabe. Hay gente que lleva el board score, sí. Sí, todo. Y yo, pues sí. Dices algo mal y luego voltear. Ajá, exactamente. Entonces, yo lo que hice fue, pues, aprender. Me pusieron en medio de dos sabios del tema y como esponjita. Y pues ya me sentía un poco más tranquilo. ¿Te apoyabas con ellos? Sí, no, totalmente. No, incluso... ¿Cómo se llaman ellos? Luis Mazú, que es hoy en día bueno, desde que lo conozco es el anotador oficial de la liga para Águilas de Mexicali. Y estaba don Álvaro Flores, que ya falleció. Él manejaba la pizarra electrónica cuando era electrónica, que requerías ahí una maquinita tipo Atari. Ajá. Hoy es digital, ¿no? Ya es computadora, pero en aquel entonces era muy, muy mecánico con resultado allá de la pizarra electrónica. Entonces ellos dos
eran quienes estaban... Te coachaban ahí, pues. Así es. Y ahí aprendí mucho. La cabina de producción también. Ahí nace la frase, el momento de hacer ruido, justamente. Y, ¿De dónde viene esa frase? Pues es mía. De aquí viene. Ocurre que el ruido se ha utilizado por años en deportes como el hockey, el básquet, el béisbol. Y lo hacían de forma pantalla y la arenga era por ahí, ¿no? Cuando yo llego ahí, la verdad es que yo yendo tanto tiempo al béisbol y trabajando en producción de radio, yo detectaba Tenías muchos noción. detalles, ¿no? Y aquí falta esto, aquí falta esto. Y es cuando entonces se me da la oportunidad y ruido. Y ahí es donde dije, y es un grito, es un grito. ¿Puedo escucharla? No dejaste un poquito para atrás el micrófono porque si no el productor me va a regañar después. Al final, para cerrar el programa. Ah, bueno, al final. Pero Alvarito, que era muy receloso porque era muy amigo de don Adolfo Ernesto Valdés. Ahí, cómo no. Y cuando me ponía el grito, me deja sordo. Y así, no, te aguante. Y al tiempo él era el que me decía, haz ruido. O sea, Sí, vio el efecto. El efecto de la gente. Ajá, y él también sentía, porque también se dice en un momento importante del juego, donde se grita, se hace la arenga, la gente reacciona y viene el batazo productor, pues es una emoción indescriptible. Sí, para que explota. Detone todo. Así es, muy, muy padre. Así es como llego a Águilas de Mexicali y la primera vez que lo hiciste, ¿qué pensaste? ¿Que sí eras para eso o que no? No, yo tenía toda la intención de formar parte de... Entre don Adolfo y tu servidor hubo como 5 anunciadores que no duraban por una cosa Fueron u otra. varios, yo conozco, la verdad. Bueno, para que nos acordamos. Pues, ajá. Don Adolfo duró como 27 años. Sí, fíjate, y pongo aquí no es fácil hacer lo que haces. A mí me tocó hacerlo. Me dice una vez a Valdés, me dice, Paco, no puedo. Tengo algunas broncas ahí de trabajo. Ya hablé yo al estadio y que tú me vas a cubrir. Okay. Yo dije no sé de béisbol para empezar. No, ahí te dicen. Okay. Ahí apóyate en las personas y te van a apoyar. Fue complicado porque para el público, para que tenga un poquito la noción, estás en una cabina. Entonces tú escuchas lo que estás diciendo aquí, pero yo no tuve la visión de esperar. Yo me esperaba el retorno de lo que decía ya. Te monitoreabas con el sonido local. Sí. Y eso fue un error hasta que me picaron las costillas. Tú sigue normal. Porque yo decía, Darrell Brinkley, jardinero central. Y yo le copiaba el tono a Valdés. Ajá. Y cuando yo escuchaba yo allá, decía, presentado por tal, ¿no? Y ya me decían como que, espérame, tú sigue continuo aquí. Lo demás, ¿no te pasó a ti ese tipo de detalles? Sí, al principio, cuando me doy cuenta que hay retorno tardado, pues dije, no puedo monitorearme con eso. Con aquello. Entonces ya me tapé el oído y aquí hablo. Hoy día ese asunto ya no me resulta problema. Pero tardé unas 2-3 series en dominar el tema. ¿Y las críticas? Porque seguramente esperaban todos ese tono, ese estilo de Valdés. Por 27 años lo hizo Adolfo Ernesto Valdés. Es que recuerda que hubo 5 entre don Ernesto y yo, más o menos. Y yo calculo ese número porque conozco a 2, 3. Y los que no, fíjate, yo los conocí que tú, pero los que no, son unos 5 personas que estuvieron en el puesto y nada. Cuando ya empiezo, pues yo sí quería hacer match. Ajá. Yo sí quería quedarme. Yo sí quería lograr pues el objetivo. Y así fue, gracias a Dios. Me fui adaptando, sí, influenciado también por don Ernesto, porque pues lo hacía muy bien, una voz muy limpia y muy una adicción tremenda. Sí, cómo no. Termina la temporada para nosotros y llega a Ser el Caribe y me dijeron, Ser el Caribe, ven mañana para platicar a Ser el Caribe. 2009. Perfecto, 2009. Yo empecé en 2008, lo que te acabo de contar. Sí, porque Valdés nos platicaba, cuando nosotros, a mí me tocó ver la parte cuando sale Valdés y para él fue un golpe pues duro, ¿no? Porque haciéndolo por 27 años, pero también entendió que era una etapa, ya hice 1000 cosas y le fue muy bien a don Adolfo Ernesto Valdés. Y vimos, yo no fui parte de esos 5, sino que yo lo cubrí en un evento que él no pudo y yo lo cubrí por 2-3 días nada más. Pero después llegas tú y ¿por cuántos años ya estás ahí? 17 temporadas. 17 temporadas. Es mucho. La verdad es que es mucho. Aún no estoy cerca todavía de don Ernesto, pero ya no son 5 años. Ya 17 está marcando. ¿Qué edad tienes? 52. Empecé de 35. Entonces, ¿cuánto te falta para completar los 27? 10. 10. No, pues va. Todavía, ¿no? ¿Sí, no? Pues mientras no cambien las políticas. Porque acuérdate que... Una cosa es lo que uno quiere, otra lo que... Exacto, ¿no? Pues es que son las necesidades las que te pueden llegar a sacar, ¿no? Hablamos del AM hace ratito. De cuenta. Capaz que ahora llega la inteligencia artificial y todos por... Ándale. Y se acabó. ¿Dónde está Luis Alonso? Con aquello de que ya pueden hacer tu voz. Sí, no. Y además, pues hay mucho talento joven. Sí. Hay
es un puesto que evidentemente mucha gente lo quisiera ocupar. Y de que hay gente, yo creo que ya anda por ahí rondando quién me va a reemplazar, pero espero que le falten unos 30 para que llegue Para ahí. que llegue ahí. Pero sí es un tema que si no logro los números de don Ernesto, por lo pronto ya esa trayectoria ahí ha sido muy cómo no. buena. Luis, pues muchas gracias por este espacio, por conocerte más y bueno, la gente que tal vez escuchaba nada más la voz tuya en el estadio y que a lo mejor no te ha visto físicamente. Sé que van a llegar muchos mensajes y estoy feliz de haberte entrevistado, aunque es una charla a final de cuentas aquí entre amigos. Gracias, Luis, y que venga todavía lo mejor. Gracias, te agradezco mucho el espacio. Te felicito por crear un espacio con contenido positivo, ¿no? Sobre todo, pues para poder llegar a la gente o llevar a la gente información de otro cachanilla que anda por ahí, por allá haciendo las cosas. Y sobre todo, pues porque la comunidad está ávida de contenidos de ese tipo, de contenidos interesantes, contenidos que vayan enfocados más que nada a la parte que atiendan lo estricto, ¿no? De una audiencia especial. Y no, creo que sabes a qué me estoy refiriendo. Sí, Total claro. que enhorabuena, te felicito, yo te agradezco el espacio y que esa oportunidad de llegar a tu gente, bueno, pues amplíe desde luego que conozcan más quién es Luis Alonso, sobre todo Luis Alonso. la persona, no nada más el que grita ya. Esa personalidad. Dijimos que nos íbamos a despedir con Con la hasta me voy a frase. parar, voy a hacer por un lado para que le grites como debe ser a él. No, pues ahí me disculpa muy temprano como para andar sacando la garganta, pero ya lo hice en Serie del Caribe, los juegos matutinos, maestro. Ahora en Serie del Caribe teníamos 2 juegos diarios. Sí. Estuvo tremendo. Sí. No sale cansado uno de la garganta ni físicamente, sale uno cansado mentalmente. Sí. Entonces, gracias nuevamente a todo tu equipo, a ti en lo personal, un gustazo como siempre. Y pues me despido de todos ustedes, Luis Alonso Hernández, su amigo y servidor. Y porque tú eres la mejor afición de México. ¡Afición! ¡Es momento de hacer ruido! Ruido. Gracias a todos. Gracias.